Шкулти кафе программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти 61-мӗш шкулта тата 3-мӗш лицейре юсав ӗҫӗсем иртнӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паян 3-мӗш лицейре пулса курчӗ. Унчченхи апатлану пӳлӗмӗнчен халӗ кунта чӑн-чӑн кафе туса хунӑ. Вӗренекенсем кунта апатланма кӑна мар, пушӑ вӑхӑта усӑллӑ ирттерме те пултараҫҫӗ. Шупашкарти 3-мӗш лицей директорӗ Ираида Полбенникова палӑртнӑ тӑрӑх, ачасем уроксем хыҫҫӑн калаҫса ларма, кӗнеке вулама е шашка-шахматла выляма килеҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫе пурнӑҫлама Шупашкар администрацийӗ 1 миллион укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Ача ашшӗ-амӑшӗ, тӗпренчӗкӗсем тата вӗрентекенсем кафе проектне те пӗрле тунӑ. Ҫуллахи каникул хыҫҫӑн тӑван шкула таврӑнсан ачасем тӗлӗнсех кайнӑ. Кухонных помещениях. Кухньӑри оборудование улӑштарнисӗр пуҫне эпир тата пӗчӗк сцена турӑмӑр. Кунта халь ачасем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартма пултараҫҫӗ. Апатланмалли вырӑна икӗ пая пайласа ачасем валли тӗрлӗ мероприятисем йӗркелетпӗр. Халӗ ҫак вырӑн тата та хитреленсе кайни, паллах, пурне те савӑнтарать. Паян Шупашкарти 3-мӗш лицейре 700 ытла ача ӑс пухать. Вӗсем уроксем хыҫҫӑнхи шӑнкӑрава чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен тӑхтав вӑхӑтӗнче ҫак ҫутӑ та илемлӗ кафере тутлӑ апат кӗтет вӗсене. Сӑмах май, апат-ҫимӗҫ илмелли лаптӑк та пысӑкланнӑ. Апатшӑн тӳлемелли меслет ҫеҫ яланхилле тӑрса юлнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ ачан апат ҫимелли картти ҫине укҫа хурса парать те шӑпӑрлансем шкулти терминалсем урлӑ мӗн кӑмӑлланине хӑйсемех туянаҫҫӗ. Кӑнтӑрлахи тулли апат вӑтамран 46 тенке ларать. Ирхи ҫиме пурӗ те 23 тенкӗ. Апачӗ тутлӑ та сиплӗ пултӑр. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Рифат Фаткуллин, Расиль Мухаметов.